Kalau orang bilang kayak, oh mimpi harus tinggi mungkin, jangan. Mimpi itu harus langkah ke depan. Karena kalau mimpinya 1000 langkah ke depan, udah kehilangan motivasi. Bener, jauh banget 10 langkah. Jauh banget. You're a runner. Kalau belum pernah full maraton misalkan, kita disuruh maraton tanpa usaha, gak ada yang finish. Tapi kalau coba lari 3 dulu, lari 10, lari 20, lama-lama maratonnya kelar. Hidup tuh persis kayak gitu. We need to sing life as a marathon instead of sprint. Banyak orang lari maraton, dia sprint di awal. Iya. Tengah giving up. Kenapa mereka sprint di awal? Karena social pressure. Ngeliat, oh ada anak muda lebih kaya dari dia. Ngeliat orang lain jadi sukses lebih cepat dari dia.